Bonjour à tous, on va voir quelques expressions pour parler de l'effort en anglais. Alors, tout d'abord, en anglais, il y a plusieurs expressions qui utilisent l'image du dos, le dos. Donc voici quelques exemples. I'm bending over backwards. I'm bending over backwards to make them happy. Je me plie en quatre. Je me plie en quatre. Il y a aussi cette expression break your back, Joanne. Break your back, Joanne. Une troisième expression avec le dos, si vous voulez encourager quelqu'un à faire un effort physique, par exemple, là c'est bientôt la nouvelle année, il va y avoir des résolutions, vous pourriez dire put your back into it, put your back into it, mets-y du tien, donne tout ce que tu as, mets un coup de collier, you can do it, put your back into it, tu peux le faire. Donne tout ce que tu as. Aussi, en anglais britannique, pour parler d'un effort physique, quand on veut encourager quelqu'un ou le critiquer, on peut dire give it some wally, give it some wally. Allez, fais un effort, un peu de nerf. Quand on demande à quelqu'un de donner son maximum, give it your all, give it your all, donne ton maximum. Il y a aussi une expression familière qui se dit en Irlande, give it socks, give it socks. Donne-toi à fond, donne-toi à fond. Maintenant, comment on pourrait dire familièrement se casser le, se donner un mal de chien, bust a guts, bust a guts. C'est quand on fournit un effort intense. On se crève à la tâche. Par exemple, je peux dire I'm busting a gut trying to fix this. I'm busting a gut trying to fix this. Maintenant, si vous voulez dire s'efforcer de strive, to strive. Par exemple, I strive to achieve my goals. Je m'efforce d'atteindre mes objectifs. À présent, on va essayer de voir comment traduire se donner du mal. I went to a lot of trouble. I went to a lot of trouble. Je me suis donné du mal. Je me suis donné du mal pour... Et si je veux dire que je me suis donné beaucoup de mal pour t'aider, I went out of my way to help you. I went out of my way to help you. C'est se donner beaucoup de mal. Si je veux dire que je me suis donné à fond, je me suis donné à fond pour gagner, I went all out to win. I went all out. Je me suis donné à fond pour gagner. Lorsqu'on fait un effort et qu'on prend la peine de faire quelque chose qu'on s'embête à faire, to bother, why bother? Pourquoi s'embêter? On passe maintenant à une expression pour dire redoubler d'efforts. I work twice as hard. I work twice as hard. Je mets les bouchées doubles. Je mets les bouchées doubles. Il y a aussi une expression pour dire qu'on fait un effort supplémentaire, to go the extra mile, to go the extra mile. C'est de manière similaire en français, donner le dernier coup de collier, en faire plus, se dépasser. I'm willing to go the extra mile. Je suis prêt à donner le dernier coup de collier. Maintenant, comment dire qu'on déploie beaucoup d'efforts, go to great lengths, go to great lengths. Donc faire de gros efforts, faire tout son possible. Par exemple, I go to great lengths to avoid conflicts. I go to great lengths to avoid conflicts. Pour terminer cette vidéo, je vous donne une dernière expression pour dire mettre tout en œuvre, mettre le paquet, put out, all the stops. Par exemple, si je parle d'une équipe qui a fourni beaucoup d'efforts et qui a gagné la coupe, we poured out all the stops and won the cup. On a mis le paquet et on a gagné la coupe. Une autre façon de le traduire en français, c'est peut-être faire des pieds et des mains. Voilà, j'espère que ça vous a plu. En attendant, je vous dis à la prochaine vidéo.